Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Gengahili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Zalikpan shɛŋa Anab ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anab tuuntali sɔŋmi musulinsi. Sɔŋmi musulinsi. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahel ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa. Ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جماعة الإسلام أمة خير الأنام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة فارن دمنا ونتملنا نسون لن لبستنا زاون دمال البركة dabsi shɛli din mali alibarika nolɔri dabisa maa puuni ka ti naan lan suhuri n Duuma Naawuni ni tamlana ni ti karim Kur'aani ainihin waton din mali alibarika n-ti o daba bɛn mali alibarika o goli shɛli din mali alibarika puuni. Dabisa maa mi di chanimi ni n Duuma Naawuni ni tamli m-pin kara wa rahama be waton dabisa maa puuni nolɔri ni, ka o gaafara be di puuni gaafara maa dabisa maa puuni ka ti be ŋɔ, ka dabisi shɛŋa din ti kpalim biɛɣu pii bahigu maa din nyɛla itkun mina naar, Naawuni ni tamli o ni yooi dab shɛba, o yɛn chɛ ba la waton birichinnima. Ka bɛ niŋ kamaata ni bɛ chaŋ ti kpe Alizanda n Duuma Naawuni zaŋ ti niŋ bɛ ni. To suhila ti ni sa zaŋ ti karina Anabi Ibrahima wa kisa maa di sanda bɛ naagi, ka saha sa paagi ka ti yɛn tuɣili sɔŋ n Duuma Naawuni ni tamla o yiko puuni. O mini o yɛnnim waato m-buɣi jɛmdiba. Niŋ ka Anabi Ibrahima ka o bɔhi baaba bini hali ka bɛ ti lan ka waato hujja. O ni yɛli ba taɣ shɛlikam zaa bɛ lan ka hujja. O zaŋla yɛtɔɣa kul tiri ba ni o nyɛ hujja. Ina! Ka di kana ka o ti chɛ yɛtɔɣa maa, to niriba ŋɔ ni tum ba la tuma, ka bɛ yi pa baŋ Naawuni waato n tuma maa puuni. Tuma maa puuni ka o zaŋ ba kpa ni bɛ baŋ Duuma Naawuni di zaa maa ka bɛ kɔŋ baŋbu, hal ka Anabi Ibrahima ka o ti naan bɔhi o ni bɔhi ba O ni bɔhi bɔhi ba ban maŋmaŋ ti labina bɛ dahaŋkali ni kadama o ni bɔhi ba yɛtɔɣ shɛŋa maa zaaha bɛ lan ka waato n hujja. To di saha ka bɛ naan yɛra, Wato bɛ yɛri bɛ naan yɛri tiri bɛ maŋa, Innakum antumu zalimuuna, Ashe ti kuli dila ti maŋ zualinchi ka beni maa fa? Aya, Ay bi ibadatikum man la yantiku. Ibrahima bɔhi ti, O ni yɛli ni ti bɔhimi wato m buɣa maa ka bɛ kɔŋ yɛtɔɣa maa, o ni bɔhi ti yɛtɔɣa shɛli maa ti ka yɛtɔɣa shɛli ti ni yɛn yɛli, domin bɛ shiri bi yɛri wato n yɛtɔɣa. Hali ka bɛ maŋmaŋ yɛn ni kadama ka yi nya binshɛŋa maa binyɛra maa bɛ ni tooi tɔɣisi yɛtɔɣa, to di saha maa summa nukisu ala ru'usihim, di saha ka bɛ naan leei ninvuɣ shɛba ban ban kpa suhukpɔri kpaa m-bala, ma'ana ka bɛ naan lan labina ti lan bela waato bɛ chɛfuritali ni. Bɛ ni di ŋmani kadama bɛ yɛn nya alaafee maa chɛfur imaan di yɛn kamina. Imaan maa ni yɛn kamaana din mini di zaa yoli Naawuni ni tamlana wa bi yuba ni dina, ban labi labina waato m-bi chɛfuritali ni. Wa kaalu n-ti naan yɛri Annabi so Annabi Ibrahim alayhi salaam yɛrɔwura. Lakad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Lakad alimta. Ka bɛ naan yɛra, Wallahi, bɛ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli m-bala. A mi ni niriba ŋɔ binyɛra ŋɔ bɛ ku tooi tɔɣisi yɛltɔɣa kuɣili, Ma ha'ula'i yantiqun. A ni ʒini fa, wula ka bɛ yɛn tooi tɔɣisi yɛltɔɣa? Nyin gba mi lakad alimta ma haulai yantikuna, Ti Duuma nim maa bɛ ku tooi tɔɣisi yɛtɔɣa, fa kaifa ta'amuruna bi su'alihim, ka wula ka Ibrahimu ka a kuli ʒeya ni shee ti bɔhimi la waatin ayinihin waatin buɣubihi maa bɛn yɛli ti buɣ titali ŋɔ ni niŋ ba yɛtɔɣ shɛli. Kaala afata'buduuna min duunillahi. Di saha maa ka Ibrahimu lan ŋmaligi yɛli ba na, Afata'buduuna min duunillah, Ka dimbɔŋɔ yi leei ninvuɣ shɛb bɛn yɛn jɛmda binshɛɣu din pa n Duuma Naawuni. Maa laa yanfa'ukum shay'an. Maa laa yanfa'ukum shay'an, yɛtɔɣa m-bala waato kawai ka n yɛli ni yi bɔhimi ba waato n yɛtɔɣa. Yi bɔhi ba yɛtɔɣa di pa shɛli bɛ ni labisi jawaabi ti ya ba nimbalisi ni ka ŋɔ maa zaaha niŋ ka ya ni yi ku tooi bɔhi ba. Ashee binshɛɣu waato a ni jɛmdi li ka di ku tooi niŋ a waato anfaani. Din ku tooi niŋ a anfaani maa ka di nyɛla min rizikin, bini maa yaa di ku tooi ti a liɣiri, wa gayrihi di ku tooi mɔŋ a liɣiri, wala yadurrukum shay'a di mi ku tooi niŋ a chuuta ni binshɛɣu kam, iza lam ta'buduhu nyin dee bi jɛm li. Uffin lakum. Uffin lakum, kai niriba ŋɔ Naawuni nariya. Walima ta'buduuna min Walima duunillahi. ta'buduuna, yi mini yi ni jɛmdi binshɛŋa maa zaa Naawuni nariya. Ban yi jɛmdi binshɛɣu ka pa n Duuma Naawuni maa, yi mini li zaa Naawuni nariya. Afala ta'akiluuna. Afala ta'akiluuna, Dimbɔŋɔ yi ka hankali ni, yi ku niŋ hankali. Anna hazihi al-asnaama. Kadama ainihin waadon buɣ shɛŋa dimbɔŋɔ. La tastahiqqu al-ibadata. La tastahiqqu al-ibadata, Di bi niŋ kamaata ka yi jɛm li. Wala tasluhu laha. Hal ibada maa gba, yi buɣa maa bi feeni waadon ibada. A kul zaŋ waadɔŋ ayinihin waadɔŋ kuɣili zaŋ zali, ka kanna ti niŋ li waadɔŋ sujada. Di bi fiini ibaada gba ka yi jɛmdi maa. Innama yastahiquha Allahu Ŋun ta'ala. kul niŋ waadɔŋ kamaata dee ka nir ni jɛm o, ŋuni n-yɛn Duuma Naawuni ni ti tamla na. Fa'idatun. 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 Anfaani shɛli m-bɔŋɔ ka Sheikh Swawi ka o yɛri ti. Warada fil hadis. Di kana maa ti Anabi sallallahu alayhi wa sallama wa hadisi ni. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam Kadama Anabi qala. sallallahu alayhi wa sallama wa yɛra. Lam yakzib Ibrahimu. Ibrahimu nɔn kuli yiɣisina. Hal daɣ bili hal ti nya anabi ŋɔ, o na ʒi ŋ-ŋma ʒiri anabanim mi zaa hal la m-bala. Tuun biɛɣu kam zaa ban bi tuuni li, kabiira n-nyɛ li wala sagiira n-nyɛ li, n Duuma Naawuni ni tam na wa guli bi niŋla tabbata ni baraka bɛ niŋdi li. Dinzuɣu Ibrahim o na ʒi ŋ-ŋma ʒiri. Illa salasa kazibaati. Sai dai wato n ʒiri dibata kɔŋko ka anabi Ibrahima ka o ŋmali o nyɛvili ni. Sintani minhuma fi zaati Llahi. Ahaa, ʒi shɛŋa din nyɛ dibayi beni, din nyɛla n Duuma Naawuni ni tam lana wo Ibrahim ŋma ŋmala ʒiri maa ka di nyɛla n Duuma Naawuni ni tam lana zuɣu. Qawluhu. Bɔ n-yɛli ka dama ʒiri n-nyɛ li? Innahu saqiimun. Inni saqiimun. A nyuɣu bin yina. Ni bɛ chana waadɔn Iidi ni, tiŋ maa mi zaa n-yira. Hal ka Ibrahimu yi m-pa bɛ zuɣu, dindali maa bɛ kul dirila nachiinsi waadɔn n-kul di n-kul ka kul saɣi sokam, ka dama ti ni kul yina chani waadɔn Iidi ni shɛm la. Ka Ibrahima mini ba chana. Bɛ ni chani ŋɔ maa, o mi ni kul je waadɔn buɣa ŋɔ maa, ka mi mali waadɔn ayinihi nti pu zapu n-yɛli o yɛli yɛli ba yɛtɔɣa je. Ka o ti yɛli, Tɔ! Ka di dini yi buɣa maa hachiika n yɛn niŋ bala waato nabiɛri, nabiɛri maa puuni di pa shɛli yi ni baŋ Naawuni nimaani. Ka bɛ yi n-chana, o ni bɔri ni o labina ti tum tuma ni waato ni buɣa ŋɔ zaɣ biɛri maa. Ka o yɛli, Wula, inni sakiimun, bɛ bi chaŋ shɛli ka Ibrahima ka o lu, ka o, N ka alaafee, n ka alaafee, a nyuɣu ka ʒiri m-bala, ka mi kuli mali alaafee waato n-chir. O ni niŋli maa, o daa niŋla n Duuma Naawuni ni tam la zuɣu. Wa qawluhu. Wa qawluhu ni Ibrahima ʒiri din pahi ayi ka bɛ yɛn ni o ŋmali maa. Kabiruhum haza. Kabirukum haza, yi bi nya waato n buɣ titali ŋɔ, ŋuni n-ŋma ŋma waato n zaɣ bihi maa zaaha. Ka zaŋ waato n-kpani maa n-zaŋ yil o maŋa, yi di bi nya ka di dii yili yaa, dinzuɣu bɔhimiy o, o tuma m-bala maa, a nyuŋɔ ka ʒiri m-bala. Amaa Ibrahimu ka o lan ŋma li mi, ka di yɛli n Duuma Naawuni ni tam la n zuɣu. Wa qawluhu li Saarata. Ni o ni daa lan yɛli kadama waato n Saara, din kul Hazihi mi ukhti. ka o ti yɛn niŋ waato n hijira, ka zaŋ o paɣa Saarata waato n-zɔra. O zɔri maa ti paai la waato ainihin waato Masar na. Masar maa ka o paana wa yɛn kpe, maa mi ni kadama waato a ti yɛn kpi tiŋ ni, a yi ku lan kpe ti yiŋ ŋɔ, di niriba a kuli bɛn beni. Ban yɛn taɣiri a ni bɛ nya waato n saa maŋli n-nyɛ a bee saa biɛɣu n-nyɛ a, a ni nya ka bɛ tahira bɛ taɣ a zali ni bɛ vihi a. To di ni nyɛ waato Anabi Ibrahimu wa yɛn gari ni o paɣa waato n Saaratu wa mi mini o kɔŋko m-bala ban daa kuli niŋ imaani. To din nyɛ bini kana ti miri waato Masar ka bɛ taɣi ba zali. Naa maa mi daa nyɛ waato m paɣ viɛlli kam shee o fa lala paɣa maa leeg o paɣa. Ka Saaratu o mini Ibrahima paana nimaani bini kana ti zani ka bɛ taɣi ba zali ka tim ti yɛli naa ni bɛ nyɛla waato n saamba. Paɣa mi be bɛ puuni, saamba ayi n-nyɛ ba, doo mini paɣa. Zaɣ yino maa, paɣa maa mi viɛlli maa ti tiŋgbani ŋɔ ni zaaha lala paɣa maa kpee kani. Ka naa yɛli ni bɛ zaŋm o na. Naa ni chɛ ka bɛ chaŋ ti zaŋ waato n-Saaratu na, ka o nya waato n-Saaratu viɛlim, a mi o bi lan simsi waato Anabi Ibrahima ŋuna. To dini n-nya o chɛ ka bɛ zaŋ Ibrahima na ka o bɔh o, Ni a yi ni jin waato n paɣ ŋɔ maa, o bumbɔ m-bala, o paɣa m-bala bee? Ŋun yɛli ni, M-m, o mi paɣa m-bala. Ka o yɛli ni Saaratu, Waya, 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 waya n-ti zo paɣa m-bala, hazihi ukhti, n-ti zo m paɣa m-bala. Nimaani ni ʒiri m-bala, din pahi ata m-bala. Wal ma'ana. Nimaani yɛtɔɣa maa puuni dee. Lam yatakallam bi kalaami suuratil kazibi. A Anabi Ibrahima wan yiɣisi na, wa na bi tɔɣisi yɛtɔɣa shɛli ka di nyɛla yɛtɔɣali n-nyɛ li, ka lala yɛtɔɣa maa mi sifa ka a kuli nyɛli la waato n ʒiri sifa n-nyɛ li. Illa haazihil kalimaati salaas. Shee dee waato n yɛtɔɣa dibata ŋɔ maa kɔŋko. Ka a nyɛli ka di ti nyɛla waato n sifa ʒiri n-nyɛ li. Fa qawluhu inni saqiimun. Ni maani m-bɔŋɔ ka a fo yɛn yɛla, ka a baŋ ni kadama o ni ŋma ʒi shɛŋa maa zaa Naawuni ni tam lan zuɣu ka o daa ŋma di ʒiri. Zaɣ yini ŋɔ bi yina chani waato n Iidi ni ka o bɔri ni o zo n-lab ka yɛn ni o ka alaafee la yaa. O ni yɛn ni kadama inni saqiimun ni ka alaafee maa. Arada saqiima al-qalbi min dalalatikum. Arada saqiima al-qalbi min dalalatikum, Ibrahimu o daa yɛlimi yɛlimaŋli o suhu doro mali li, doro mi ni ayinihi mali li maa domin o niriba maa bɔrigimsim ŋɔ maa zuɣu. Tam shɛli kam zaa Ibrahimu suhu bi doya, o ka alaafee o suhu bi kokari zaa. Ni bɛ bukaata maligu zaa nyɛla o booni ka yi deera, o bukaata maligu ni kul nyɛ shɛli m-bala. Wa qawluhu bal fa'alahu kabiruhum haza. O mini daa lan ŋma ʒiri ya ni kadama ŋuni n-ŋma ŋma waato m-buɣa ŋɔ, ka zaŋ waato n-kpaŋ maa nti zaŋ yili waato m-buɣ titali, ka chɛ n-yɛli waato n-ayinihin o niriba, Ha-a, yi nya ka din ŋma ŋmabu zaa bɛ ya ni mani ŋma maa, m-m, bɔhi n-yɛli waato m-buɣ titali ŋɔ, ŋuni n-ŋma ba? Tabkiitun li qawmihi. O ni yɛli tɔɣ shɛli maa ŋuna, sokam zaa yi kul yɛli li, a ni yɛli ka di nyɛla galimi n-yɛli zaŋ ti o niriba maa. Wa qawluhu hazihi ukhti. Gba mi lan nyɛ kadama Saaratu, o zaŋ o na ni o di gari Masar ka naa maa bɔri ni o fa paɣa ŋɔ ka chɛ m-bɔh o. Ka paɣa ŋɔ maa abu m-bo m-bala maa, ŋun yɛliya, N tizɔpaɣa m-bala. Ay fi ddiini wal khilkati. A yuli di sirri, yɛlimaŋli o tizɔpaɣa m-bala. Din niŋ tiŋgbani maa zaaha so bi niŋ imaani daga ainihin Annabi Ibrahimu shee Saaratu. To ashe wa leegi o ma bia m-bala waaton adiini ni? Ashe wa n-yɛli naa maa ni kadama n tizɔpaɣa m-bala maa waaton ainihin yɛlimaŋli n-nyɛ li? Naam wal khilkati. Ni kuma nama puuni. Fa hazihi al-alfazu sidqun fi nafsiha. Fa hazihi al-alfaz. To a nya kadama yɛtɔɣa shɛŋa o ni yɛli ŋɔ maa zaaha, sidqun fi nafsiha, yɛlimaŋli n-nyɛ li din maŋmaŋ zaati puuni. Laysa fiha kazibun A yi yuli aslan. di zaɣ yini kam zaa ti ni ti di fasara ŋɔ, ʒi bili kuli ka di puuni. Wa ma'na kawni al-ula wa thaniyati fi zati Llahi. Wato n piligu din la ʒiri la ni piligu din pahi ayi la. Ka di nyɛla n Duuma Naawuni ni tabili n zaadi zuɣu ka o niŋ li maa yaa. Annahuma min ajli giiratihi ala Allahi. Annahuma yɛtɔɣa dibayi ŋɔ maa zaaha shiri dibayi ŋɔ maa min ajli giiratihi ala Allah. Ibrahimu wanyuli zaŋ ti n Duuma Naawuni ni tabili na dini n-chɛ ka o yɛli lala maa ŋuna. Wa amma athalisatu. Amma athalitha, din pahi ata la shiri din pahi ata la. Fa min ajali giiratihi ala zawjatihi. Wai yɛli ni ainihin watan Saratu nyɛla wata zo paɣa maa ka di nyɛla ʒiri maa, fa min ajali giiratihi, din ŋuni yaa din ŋmanila ka da di nyɛla ainihin wa yuli zuɣu, din zuɣu man laa giiratahu laa iimana lahu, a yi nya kadama ainihin niri yi bi niŋdi wato yuli ni o paɣa, a iimani gba din ka o sani. To di zuɣu Ibrahimu wanda yɛn ni kadama ainihin o ti zo paɣa n-nyɛ Saaratu maa, o daa malila nyuli di di ti niŋ ka naa ŋɔ ti mali o bukaata. Wa haza ma fataha Allahu bihi. Ŋɔlo ŋɔ n Duuma Naawuni ni tamlana o ni niŋ fatahi shɛli m-bala maa ni dina. To amaa lala Saaratu naa maa ni daa zaŋ o kuli nti bɔri ni o niŋ faasi kam kam zaa wato n Duuma Naawuni ni tamlana daa bi ti o yiko. Domin o ni kuli mi teegi o nuu ni o tabi so ka nuu maa chaŋmi ti niŋ stroke ka nuu maa kpi. To o ti bɔrila waa don da chɛri da chɛri ka o bo gaafara Saratu sani ka nuu maa lan labina ka o ʒiya nti lan kabina ka nuu maa ka di lan kpi. Afa ni lala maa ka di niŋ hali ka o ti baŋ ni n Duuma Naawuni na ti tamdi na o dabili paɣa n-shiri bala. To di ni nya naa maa boli Anabi Ibrahima nti zaŋ Saaratu zaŋ ti o. O ni zaŋ Saaratu zaŋ ti o nyaaŋa ka chɛ m-buhi o, ka bo lee niŋ ka a yɛli ni kadama a tizɔpaɣa m-bala ka o nyɛ a paɣa? Ŋun yɛli, M tizɔpaɣa m-bala waato adiini ni, amaa m paɣa m-bala. To din nyɛ o gbaai waato Haajaru Anabi Ismaila ma n-naan zaŋ ti waato Saaratu, ka o daa lee lala waato Abawa n-ti la waato Saaratu ŋuna. Naawuni ni tabila mi yi ko ŋɔ maa din beni ka din ka dɔɣim maa ti yɛn kana. Ŋun lee nyɛ kadama bi paɣa ŋɔ maana dabili ŋɔ ŋuni n-ti daŋ dɔɣibu, ŋun ti daŋ waato ainihin Ismaili dɔɣibu. Ma Ismailu ka bɛ dɔɣi pɔi ka naan ti dɔɣi waato ainihin Isihaka. To yɛtɔɣa maa n-daa kana shɛm m-bala ka o yɛn ni o daa bari ni o ŋma ʒiri waato Saaratu zuɣu maa. Bismillah. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قالوا To Annabi Ibrahima ni yɛli ba, Afala ta'kiluuna anna hazihi al-asnama la tastahiqqu al-ibadata? Din muɣi yi ka hankali m-baŋ kadama ayinihin waato m-buɣi shɛŋa din buɣi di bi niŋ kamaata ka yi jɛm li bɛ ni bi fiin waato n-jɛma ba. Ŋun kul niŋ kamaata ka yi ni jɛm o, ŋuni n-yɛn du ma Naawuni ni tam na. Di saha niriba maa ka bɛ suhu yiɣisi ka bɛ ŋmaligi na naan yɛri Annabi Ibrahim alayhi salam. Harrikuhu. Harrikuhu! Chamiya ti nyo buɣim. Wansuru alihatakum. Ibrahima nyom nyo buɣim ka kana nti sɔŋ ya waato yi duumanima. In kuntum fa'ilina. Aha, yi nyɛla ninvuɣ shɛba waato m ban ni tum lala, to yi nyam chamiya ti nyo buɣim. Alkailu zalika. To ŋun daa yɛli lala maa. An-Namrud bun Kan'an. Namrud bun Kan'ana ŋun daa yɛli lala. Bun Sanharib. Bun Sanjariba. Bun Namrud. Bun Namruz. Bun Kaus bun Ham. Bun Kuza bun Ham. Bun Nuhin alayhi salam. Bun Nuhin alayhi salam. Wakila. To ŋun Namruz n daa yɛli ni bɛ nyom Ibrahim buɣim maa shɛba bɛ ni n ni ka ŋuna. Rajulun min akradi Faris. Wato wala yɛli kadama ni ni ainihin nir n daa nyɛ o, so n daa nyɛ o ka o yɛli kadama Farisanim puuni nira. Ismuhu Hainub. O yuli n daa booni Hainubu. Hasafa Lahu bihi al-arda. O yɛligu lala maa zuɣu kawai ka n Duuma Naawuni ni tamla n daa chɛ ka tiŋgbani folo. Walhikmatu fi ikhtiyarihim at-tahrika. To amaa hikima shɛli din beni bɛn nyɛ di Anabi Ibrahimu ni tiri ba waato n-yɛtɔɣ shɛŋa maa zaaha ka bɛ ka waato hujja maa. Bɛ ni ti gahim la buɣim ni bɛ zaŋ la waato bɛ nyom o mi ni buɣim ŋɔ maa hikima shɛli din be di puuni. Anna Ibrahima bada'ahum bil fadihati. Bɛ bi yɛli ni bɛ kum o, bɛ mi bi yɛli ni bɛ bum o, bɛ ni kuli yɛn yɛli shɛm, bɛ ti yɛlimi ni kadama tom bɛ nyom o buɣim. Min anwa'il qatl bɛ bo? Naam. Wato yɛla kuli beni pam ka bɛ daa niŋ dee ka di nyɛla di bi yɛn ku o mi, amaa ka bɛ ti yɛli ni bɛ nyom o la buɣim. Hikima shɛli din be di ni. Anna Ibrahima bada'ahum bil fadihati. Din chɛ ka bɛ niŋ lala, Anabi Ibrahima ni kuli yɛn pili ba, o pili ba mi ni ainihin wato vi di o dihi ba la vi. Wa tashni'i alayhim. Wa tashni'i alayhim, ni kuma wato zaɣ biɛɣu zaŋ pa bɛ zuɣu. Fa ahabbu an yujazuhu bima Di fihi saha maa ka bɛ tashni'u. naan yu an yujawizuhu, an yujazuhu, ni bɛ yo samli bima fihi tashni' na ainihin wato wanke tɔɣ shɛli din nyɛ kadama zaɣ biɛɣu wato di puuni ka bɛ yɛn zaŋ yo samli. Wa shuhratu. Ni binshɛɣu din lan yi palo ni zaŋ chaŋ wato zaɣ piɛtali ni, dini ka bɛ yɛn zaŋ yo tali. Fa jama'u lahu al-hataba al-kasira. To di saha bɛ ni yɛli ni bɛ nyom o la buɣim ŋɔ, ka bɛ dii kpe wato n-dari ka bo ni n-kabiri dari ni ti laɣinda, n-kabiri dari ni ti laɣinda. Hasilu al-qissatu fi zalika. A kisa maa hasili. Annahu lamma ijtama'a Namruzu wa qawmuhu. Namruzu mini o niriba bɛn daa laɣim. Li ihraqi Ibrahima. Ni bɛ nyo Ibrahima buɣim. Habasuhu fi baytin. A bɛ daa chaŋmi nti n-taɣ o du shɛli ni, n-taɣ o niŋ du shɛli ni. Wa banaw bunyanan. Ka naan mi ainihin wato me. Kalhazirati. Kalhazirati. Bakariyatin. Ka kaman wato me din nyɛ kadama hazira garke. Na'am. Bakariya. Bikariyatin. Na'am. Bikariyatin. Wato tinshee. Yukalu laha kusi. Lala wato ainihin tiŋ maa yuli n-daa booni Kuni, Kuni. Summa jama'u lahu sulaba al-hatabi. Ka bɛ naan laɣim laɣim ainihin waatiŋ sulaba al-hatabi, dakuɣuri, dakuɣuri zaɣ kara kara ka bɛ laɣim, bɛ kuli laɣim waatiŋ dakuɣuri. Wa asnaba al-hashabi. Ni kuma waatiŋ dari di balibu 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 din kuli ni taagi buɣim. Muddata shahrin. Ka bɛ laɣim di lala, n-laɣim di dari ŋɔ lala. Hal wato ni goli muni. Hatta kana rajulu yamrudu. Shɛba ban yɛli gba ni yuuni n-daa nyɛ li. Hatta kana rajulu yamrudu. Domin niŋ ka nir ka alaafee. Fayakulu. Ka naan yɛra. La in ufitu. Din dee yi niŋ ka n nya alaafee. La ajma'anna hataban li Ibrahima. Ni chaŋ ti ʒi wato n-darina. Ni bɛ ti ŋme waato Ibrahimu. Wa kanat almar'atu tanzuru fi ba'di ma tatlubuhu. Ka di paagi waato m paɣa ka o nya o ni mali o bukaata ni di mali, o niŋla ninvuɣ so ŋun puuna o bukaata maa malibu puuni. La in asabatuhu. Din dee yi niŋ bukaata shɛli waato n ni bɔri ŋɔ, o puuni lala n-tiri bɛ buɣa. Latahtubanna fi naari Ibrahima. Ni chaŋ ti kabi dari na ka bɛ nyo waato Ibrahimu ni yɛn zaŋ binshɛɣu n-yo deei pulibu maa m-bala. Wa kanat almar'atu tagzulu. Hal di mini paagi Paɣa kpamba ŋɔ bɛn daa yi miri waato mihi la, ma bi daa yi kul zaŋli waato n-gumli maa n-zaŋ binshɛɣu niŋ di ni n-niŋ li mil ka bɛn daa kul miri mihi maa, tɔ bɛ daa yi miri li mi n-kɔhira. Tɔ di saha ka paɣa ni tooi beni ka di nyɛla o mirila mihi maa. Wa tashtari al-hataba bi gazliha. O mi kul mi mihi ŋɔ n-chaŋ ti kɔhi lala waato n-di liɣi mihi maa liɣiri na yaa. O zaŋdimi chaŋ ti da waato n-dari ni bɛ nyo waato Ibrahimu. Ihtisaban fi diiniha. Ka di nyɛla ŋun ni bɔri waato laada shɛli m-bala o daadiini zuɣu. Ibrahimu kul yɛli ni kadama bɛ buɣa ŋɔ di kani zuɣu yaa, bɛ nyomi waato m-buɣim. Ashee bia n-yo maa ŋun gba kul nyɛ laada shɛli m-bala bɛ daadiini ni. Wa kana ar-rajulu yusi bi shira'i al-hatabi. Di mi niŋ ka daadam ka di niŋ ka o kum ti paana, ka o naan laɣim o niriba yɛli ba, Tɔ n daarzichi ŋɔ puuni n yi kani, yin zaŋmiya liɣiri ya kaza n-chaŋ ti da dari ka bɛ nyo Ibrahimu. Naam. Falamma jama'u ma aradu. Tɔ di niŋ ka bɛ kul laɣindi dari ŋɔ ka bɛ nini ti tiɣi. Wa ash'alu fi kulli nahiyatin min al-hatabi naran. Wato luɣa diba shɛm maa zaaha ka bɛ kana nti niŋ buɣim taali bɛ mini daa dirigu ka bɛ juuli buɣim. Ashee bɛ kul niŋ lala gabaadaya buɣim maa di yɛn taali wato naŋgban yini. Tɔ bɛ ni daa niŋ shɛm bala ka buɣim maa ka m-mali li. Fashta'alat an-naaru. Di saha ka bɛ naan kana ti niŋ buɣim yaa n-juui juui li, ka buɣim maa ka di taagi. Washtaddat. Hal ka buɣim maa di taabu maa waato n-di daa malila lahiʒibu di kpiɔŋ puuni. Hatta in kana at-tayru la yamurru biha. Hatta di yi niŋ ka nooŋgi kana ni o ti gari nimaani, tɔ hakiika lala buɣim maa ŋun kuli ka niŋ hallaka m-bala. Fayahtariku min shiddati wahajiha. A ni nya ka o di buɣim domin lala waato n-di tuli ni kuli kpem zuɣu. Fa awkadu alayha sab'a ayaamin. Ka bɛ beni, fa awkadu alayha sab'ata ayaamin, dabisa ayopɔin ka bɛ ʒiya maani buɣim ŋɔ din yɛn zaŋ waato Ibrahim niŋ di puuni. Falamma aradu an yulku Ibrahima. Bɛ ni ti niŋ nufi bɛ nini tiɣiya, ka di niŋ kadama buɣim maa ni taai taari shɛli ŋɔ di ku niŋ ka ti zaŋ Ibrahimu niŋ di puuni ka o lan tooi yina. Falam ya'lamu kayfa yulkunahu. Bini maa yihiya. Falam ya'lamu bɛ mi bi mi kayfa yulkunahu bɛ ni yɛn niŋ shɛm n-zaŋ Ibrahimu na nti zaŋ niŋ lala buɣim ŋɔ maa puuni. Buɣim maa ni paai paari shɛli maa, dabili kam yi nyɛla kadama waato ŋun mirili na di niŋ a hallaka. Ka wula ka ti yɛn niŋ n-zaŋ waato Ibrahimu na nti niŋ waato buɣim ŋɔ puuni? Faqiila. Afa shɛba ban yɛli. Inna Iblisa jaa'a. Ni Iblisu yaa ti dim maa, bɛ mali bɛ maŋ walinda. Wula ka ti yɛn zaŋ Ibrahimu na nti zaŋ niŋ di puuni? Ka Iblisu ku o kana. Wa allamahum amal al-manjanik. Ka o naan kana nti naan wuhi ba bɛn wuɣiri ainihin waato n-kuɣilɔŋ din nyɛ manjanik, din ka gbɛngbɛri ya ni ka dama majɛujawa, waato n-kuɣilɔŋ m-bala. Bihi ni yi kuli niŋ shɛli n-zaŋ kuɣili niŋ di ni zaŋ labiri waato n-zona ni kuma noonsi zuɣusaa maa, ka Shɛtɔani kana ti yɛli ba, Tɔ nyama, wuɣimiya ainihin waato binshɛɣu bɛ booni li manja ni kuɣilɔŋ maa, ka di lee nyɛla waato n-zaɣ titali din ni tooi niŋ ka daadam ka o kpe di puuni. Fa amaluuhu. Fa amiluuhu, di saha maa ka bɛ mali li. Summa amadu ila Ibrahima. Di saha ka bɛ naan ŋmaligi na n-kana waato Annabi Ibrahima sani. Fakayyaduuhu. Fakayyaduuhu, bɛ ni kana Annabi Ibrahima sani yaa, ka bɛ niŋ o bandi. Warafa'uuhu ala ra'sil binyan. Warafa'uuhu, ka naan kpuɣi waato Ibrahima hali zaŋ chaŋ waato mii maa zuɣusaa ha. Wa wada'uuhu fil manjanik. Ka zaŋ o niŋ lala waato kuɣulɔŋ ŋɔ maa puuni. Mukayyadan maglulan. Mukayyadan, ka di nyɛla waato bandi ka bɛ niŋ o zaŋ o niŋ. Maglula, ka naan niŋ o la waato n-tuɣil o. Fasahati as-samaa'u wal ardu. Annabawa noli zuɣu Naawuni din dii pali waato m bana ŋun ni tooi deei yɛlli ŋɔ. Fasahati as-samaa'u wal ardu, ka sagbana ayopɔin ni tiŋgbana ayopɔin ka di yɔri saɣi ni binshɛɣu kam din be di puuni, malaaikanim ban be di puuni. Naam. Wa jami'ul khalqi. Ni binnamda zaaha, ka buhi kumda, ka nɔhi kumda, ka niɣi kumda, binshɛɣu kam daa yɔrimi saha waato dindali maa. Illa thaqalayni. Illa thaqalayni. Binnamda bibayi kɔŋko, bɛ kɔŋko n-daa bi kum. Bani nyɛ kadama daadamanim mini alizinnima. Sayhatan wahidatan. Yim! Ka sokam zaa daa kum, bɛ ni kul kpuɣi waato Ibrahimu ni bɛ ni kul lɔnlɔnlo ni tuɣilo ni binshɛɣukam ŋɔ maa zaaha n-zaŋ o niŋ waato n-kuɣ lɔŋ maa puuni ni bɛ zaŋ o ti niŋ buɣim ni, ka malaikanim yɔri saɣi zuɣusaa ni tiŋli zaa n-kul kumda, ka binnamda zaa ka bɛ kumda, ka wai ainihin waato Adam bihi mini ainihin waato alizinnima ban daa bi kuhi, bɛ mi zaa daa kul kuhila waato yim. Ay Rabbana. Naan yɛli Rabbana, Yaa ti Duuma. Ibrahimu khaliluka. Ibrahimu a zo m-bala. Mini Duuma Naawuni ni tam la ni zaŋ waa dɔŋ ainihin yu shɛli zaŋ boli Ibrahimu m-bala, o taliti m-bala. Khalilullah, Ibrahimu Khalilullah, ka Musa mi nyɛ Kalimullah, ka Isa nyɛ waa dɔŋ Ruhullah. Ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka o kana ti gbaai li waato Habibullah. Dinzuɣu Habibu maa n-gari waato binshɛɣu kam. Khalilu ŋuna din tooi niŋ ka a mini a so ka yi kuli beni ka zabili ti kana. To amaa Habibu ŋuna sam lala maa bi niŋda. Yulka fi nnaari. Yulka fi nnaar. Rabbana yaa ti Duuma, Ibrahimu khaliluka, Ibrahim waa dɔŋ a zola, yulka fi nnaari bɛ yɛn zaŋ o niŋ buɣim ni. Walaysa fi ardika ahadun ya'buduka gayruhu. Tiŋgbani mi yaaŋgi zuɣu so n-kani mi nyini n Duuma Naawuni ni tam la n-jɛmda ka di pala waa dɔŋ ainihi Ibrahimu. Fa'azan lana fi nusratihi. Bɛ namda zaa ni yɛli shɛm m-bala. Dinzuɣu tim ti waa dɔŋ Izini ka ti chaŋ ti sɔŋ waa dɔŋ Ibrahima. Faqala Allahu ta'ala. Ka n Duuma Naawuni ni tam lana ka o yɛli binnamda zaa naŋgban yini. Innahu khalili. Ibrahimu n zo m-bala. Laysa li khalilun gayruhu. Tiŋgbani yaaŋgi zuɣu n ka zo n-ti lan paai wa dun Ibrahimu. Wa ana al-ilahu. Wa ana al-ilahu man mi n-nyɛ Duuma. Laysa lahu ilahun ghayri. Ibrahimu mi ka waa dun Duuma so ka di pala man Duuma Naawuni. Fa in istaghaasa bi ahadikum. Din daa yi niŋ ka Ibrahimu ti yɛn ni yi binnamdi ŋɔ maa zaaha yi zaɣi ni yi malaikanima ni yi binkɔbiri ni bimbo ni bimbo yi zaa ni kumdi ka chɛ n-yɛri maa, din daa yi niŋ ka Ibrahimu ti yɛn ni zaɣ yino yi puuni yi sɔŋ mooya ka o tiligi ka chɛ n-chɛ ainihi yɛtɔɣ shɛli dimbɔŋɔ. Aw da'aahu. Bee o kul bolila dilana. Falyansurhu. To di lan ŋun chɛm di suŋ. Fakad azintu lahu fi Yi zaɣ zalika. yino kam niŋ ya izini. Ibrahim ŋun deei bɔhi yi zaɣ yino kam zaa ni o bɔrila sɔŋsim. Yi malaikanim mi yi binnamda zaaha ni o bɔrila waa do n-sɔŋ o so, to n ti di lan izini ni o cham ti sɔŋ o. Wa in lam yad'u gayri. To di mi niŋ ka Ibrahima wan be yɛtɔɣ shɛli ni maa ka di muɣis o binshɛɣu kam. Ka o ti bi boli waato sokam ka kul boolila man Duuma Naawuni. Fa ana waliyuhu. A man shiri su waato Ibrahim n zo m-bala. Wa ana a'lamu bihi. Man lan nyɛ kadama ŋun mi ni yɛtɔɣ shɛli kam zaa beni ŋuna. Fa khallu bayni wa baynahu. Dinzuɣu chɛliya m mini n zo maa waato n-chɛliya, chɛliya di kpɛriya ti sunsuuni. Falamma aradu ilka'ahu fi n-naari. To din niŋ ka bɛ yɛli ni bɛ zaŋ o niŋ waato n-kuɣ lɔŋ maa puuni zaŋ o niŋ waato m-buɣim ni. Ataahu haazinu lmiyahi. N Duuma Naawuni ni tamla ni kul pun yɛn ni kadama Ibrahimu yaa wa dabili m-bala la bɛ di kpɛri waato ainihin bɛ min o sunsuuni maa. Naawuni ni tamla ni zaŋ waato kom n-niŋ malaika so nuu ni ni o piri li tiri waato binnamda, ka lala malaika maa ka o kala wasani maa mi ni kom n-kpihiri buɣim. Wa qaala. Naa ti yɛli waato Ibrahimu. In aradta akhmadtu n-naara. Nyin daa yi kul niŋ waato n nufi n yɛli ni a bɔrimi ni n kul kpihi waato n buɣim shɛli bɛ ni moli li puli ŋɔ nandanaŋ, ka yɛn chɛ ka buɣim maa zaa ka di kpi. Wa ataahu haazinu l-hawaa'i. N Duuma Naawuni ni tabili ni zaŋ waato n pɔhim n-niŋ malaika so mi nuu ni. Wa qaala. Ka o naan kana ti yɛl o. In shi'ta tayyartu n-naara fil hawaa'i. Man pɔhim bɛ ni kul mali waato m-buɣim shɛli zaŋ sɔŋ maa nyɛ Ibrahimu yi kul bɔr a ni ni yaɣiri waato buɣim maa ni di binshɛɣu kam maa waato ainihin zuɣusaa. Faqaala Ibrahimu. Ka Anabi Ibrahima yɛli ba. La hajata li ilaykum. Yi zaaha ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa yaa, ni m bom taimako shɛli maa yaa, yi zaɣ yino kam n ka bukaata yi sani. Hasbiya Allahu wa ni'mal Hasbiya wakiilu. Allah, Naawuni na tamla n saɣi ma, wa ni'mal wakiilu, maadalla ni ainihin wato ni ninvuɣ so wato binshɛli ti ni dalim maa. Ruwiya. Bɛ deei lahibali. Annahu kaala. Ni n Duuma Ibrahimu yɛliya. Hiina awsakuuhu liyulkuuhu fi nnaari. Tam shɛli wato bɛ ni lo luɣili kam n-niŋ o bandi, ka niŋ o tuɣilo, ka lo o binshɛɣu kam ni bɛ zaŋ o niŋ ainihin wato buɣim maa puuni. Laa ilaha illa anta. Ŋun daa kuli labila Naawuni sani. Laa ilaha illa anta, naa kani shee a kɔŋko. Subhanak. A nam maa niŋ kashi. Lakal hamdu. Paɣibu kam niŋ tabbata ni nyɛ Naawuni. Wa lakal mulku. Nam kam zaa bela a nuu ni. La sharika lak. A ka kpe wato a binshɛɣu kam puuni. Summa ramaw bihi fil manjanik. Di saha maa ka bɛ kpuɣi o na ti zaŋ niŋ lala kuɣulɔŋ ŋɔ maa ni. Fastaqbalahu Ni bɛ zaŋ o chaŋ ti niŋ Jibrilu. buɣim ni. Fastaqbalahu Jibrilu. Ka Jibrilu ka o kana nti paagi o nimaani. Faqala. Naan yɛli ainihin waatan naan yɛra. Ya Ibrahimu. Ya Ibrahim. Alaka hajatun. Din bɔŋɔ a mali waadɔn bukaata. Kala. Kala di saha maa Ibrahim ŋun yɛl o. Amma ilayka fala. Din dee nyɛla nyin ainihin Jibrilu sani ka n yɛn bo bukaata ni a tiligi ma n jɛli. Kala Jibrilu. Jibrilu ŋun yɛl o. Fas'al rabbaka. Labimina ti suhi a Duuma Naawuni. Fakala Ibrahimu. Ka Anabi Ibrahimu ka o naan yɛra. Hasbi min su'ali. Hasbi min su'ali. N bɛ n Ilmuhu suhu bi Duuma. hali. Wato ŋuni Duuma Naawuni o mi ni be yɛtɔɣ shɛli ni ka n lan suhir o. Wa kana waqta ilka'ihi fiha ibna sitti ashara sana. To di saha Anabi Ibrahima tam shɛli bɛ ni daa yɛn zaŋ o niŋ buɣim maa puuni, o daa malila yuun pia ni ayɔbu. Wa qila ibna sitti wa ishirina. Shɛba bayyana ka niŋ yuun pishi ni ayɔbu. Wa lamma ulkiya fiha. To bɛ ni ti zaŋ o na ti niŋ buɣim maa puuni. Ja'ala kullu shay'in yutfi'u an-nara. Ja'ala kullu shay'in yutfi'u an-nara illa al-wasagu. Ka bɛ namda zaaha ka bɛ yina n-ti kpihiri buɣim maa. Bɛ ni kuli nya ka Ibrahim bi zaŋ li ti niŋ buɣim ni, bɛ namdili kam ni bɛ nɛŋ kam o daa kamina ti niŋ ka o kari shɛli din ni niŋ ka o gba kpihi buɣim maa. Ban pɔbisiri bɛ naŋgbana ni di ni kpihi li, ban niŋdi yɛtɔɣ shɛli kam zaa di ni niŋ ka buɣim ŋɔ ka di kpi, bɛ namdili kam ni bɛ nɛŋ kam a ni daa mi bɛ zaa daa niŋla lala. Sai dai ainihin sabisigu, sabisigu kɔŋko n-daa bi bɔri ni o kpi buɣim maa. Fa innahu kana yanfukhu fi nnaari. Ŋun daa yɛli kadama ŋun pɔbisiri buɣim maa gba ni di taagi. Fa summa bi sababi zalika. Fa summa. O niŋsim maa zuɣu ka Duuma Naawuni ni tam lan chɛ ka sabisigu ka o leela tikpiralana. A yuli o kuli tab o a dɔni dikpini, a ma hal ti lab o bini bee ka a ku o ka o bi baŋ. Wa amara sallallahu alaihi wa sallam bi katilihi. Yakhiffu irtiyahan. Yakhiffu irtiyahan lissimahi wa zizzatun ko? Na'am. Yakhiffu yana sauki irtiyahan a wajen karsashi lissamahi domin karamci wa hizzatan da kuma farin ciki. Yukassiru anhu an-nazmu wan nasru. An-nazmu kaga ainihin alburda yayi nazmu. Tayyibatul gara sun yi nazmu. Hamziya nazmun ne waƙoƙi da ake yabon annabi sallallahu alaihi wasallama da su har kan ainihin waton diwani na shekina ibrahim inyas waɗannan duka annazumu waka dai da aka tsara domin kirarin annabi sallallahu alaihi wasallama yukassiru anhu ya takaitu gaba ina ma ashe wannan Na'am agya. Walau anna za ina ma a ce wannan waka na kirarin annabi sallallahu alaihi wasallam agya ya kai matuka. Walau anna za ya. Ina ma a ce ya gajiyar da ainihin wato mutane. Lahu rahata khairin. Lahu rahata hainin. Tafi guda biyu ya tabbata na alhairi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yafidu jadahuma. Jadahuma fangallansu yafidu yana kwarara. Nadan. Su ne ainihin nadan kyauta. Wa hudan. Wa hudan da shiriya. A hayal kuluba sadahuma. Wa'annan biyu sun rayar da ainihin zukatan bayan Allah sadahuma kyautansu. Fala mudrikun fil haslatayn madahuma. Fala mudrikun madahuma. Babu daya wanda zai riski ainihin wato fagen tumon yau. Tazayya bil fadail bizzatan. A tazayya wandi na kisi. Bil fadaili amma ni tabi ashadin ya kada ba gahanda annabi sallallahu alaihi wasallam wani na kisi na bin balma. Bizzatan zancen kadama wato kamashal din ya din fela. Hama lidduna wa dini zatan wa hauzatan. Hama zatan annabi sallallahu alaihi wa sallama wa guliya boko guli ainihin waton dadam nambuna din ya kadama duniya dini na addini dini wa hauzatan harnar lugha dum lugha ma dinin ya dini ma'ana wa gul addini na bin shakam din ya kadama addini ban lugha addinin lugha ya kadama nawahihi awamiruhu wa nawahihi. Yakhiffu irtiyahan lis-samahi wa hizatan. Sauki irtiyahan zancen kadama wato nan yambo polo lis-samahi domin kyauta karamci din ya annabi sallallahu alaihi wasallam dini. Wa hizatan. Wa hizatan na kuma sufiyalle. Yukasiru anhu an-nazmu wan-nasru izzatan. Am yawa kashan afanim na kullun nan karin yala bannan pabun yal karin yala na pabu bin shadin baga ishiriniya alburda hamziya din faru annan ma ka targa har da faruwa don ainihin waton diwani shahu ibrahim nan shan azaha din bara ma za da bin man dusori a faye na kada ndirnan forlum zan ci annabi hakki ne izzatan domin ainihin dinyan sun zuko. Walau an na za a biya. A didiyan nan baka biya na za wato wa kashar dimbin ma a ga da fatar ga. Walau an na za a ya. Bi a ahadan kuldo yan wakarin yala ya to an yalka ban nan la amma kawwa ka karin yala annabi sallallahu alaihi wasallam fabu. Ban nan da salati ma salatul fatihi ma nasrun bara. Dalailul khairati ma nasrun bala hay salatin ma ka targa kafan nan lakar nam nan lakar ya annabi sallallahu alaihi wasallam zo. Lahu rahata khairin. Rahata khairin nutayd bai bina annabi sallallahu alaihi wasallam nutayd bai ma zaha yafilu jadahuma ma min bai kuldoya kabo ko ainihin waton fiyalan firshin kafa ma ba yi da fukugula karan nan da topin fama ma za ha kun zuwar lakum to run zuwa na sallallahu alaihi sallama wani dubayin wa ma ha gyada kuma dufin fama dubayi ma kwam kun zuwar la dufu ne dumin zuwar dufu ma dinin yadi ne nadan wa hudan ko shaldin zuwar ma yalka kadma don sugo ni fintiwo dubayi ma zabila na sallallahu alaihi sallama wani ne. A hayal kuluba sadahuma. Dubayi ma ya dinin ni don nirbu suri sadahuma nirfi ne. Fala mudrikun fi halatayn madahuma. Fala mudrikun madahuma. Son kani din to ga ainihin waton da targa fil hasilatayn zancen waton halar dubayi wata yala fintibo ni dol sobo. Son kan din to yala da targa. Yadahu. An ya annabi sallallahu alaihi wasallam wani hayi. Gamamun aw shifa'un kilahuma. Sagban bala don faru kon bahar na tukuliyar wato kisa tamsal kamzaha. Lugan kani kana sallallahu alaihi wasallam ka so fam ka komta kan kar wa ku zan wato nuhayi ma nan dan Allah wato pompi noya. Aw shifa'un bi ainihin wato annabi sallallahu alaihi wasallam wa nuhuma da so ya fam ka kulnya kanir ka lafi ko kul wabsala lafi ma nyemma. Kilahuma dabayi ma dutuman dabala. Fakannaka al'azma'a. Hakika annabi sallallahu alaihi wasallam wacce kan nirba ka ainihin ka yuntri ka konyuriya karlam kaba. Wastankazal umya. Kasan ni kake ni ga ainihin waton zumba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To Naawuni tim ti anabi dahali barika, ti daalifanim mi daalifanim ban chaŋ chiyaama n Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu, ti banim mi banim ban chaŋ chiyaama n Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu, ti manim mi manim ban chaŋ chiyaama Naawuni zom ba nambɔɣu, Musulin doo ni Musulin paɣa bin chaŋ chiyaama n Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu. Bi sirri kul huwa Allah. Tiŋgbani ŋɔ zama zaaha naŋgban yini n Duuma Naawuni tim ti suhudoo, Naawuni tim ti aminchi, ti mini ti nanima, ka dama Naa Gbewaa mini o nyaaŋa zaaha, o yaannima ni o bapirinima ni o bihi bɛ zaaha n Duuma Naawuni tim ti zuɣusuŋ. Tiŋgbani maa n Duuma Naawuni chɛ ka ti shiri ni alaafee, ka ti suhiri addu'a tiri gomnanti maŋmaŋa. N Duuma Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti o. N Duuma Naawuni tim ti min o zaa suhudoo di puuni. O min o vice bɛn yɛn yi nti zaŋ alihayiri balibu kam na ti ti ti, N Duuma Naawuni wuhim ba li. Binshɛɣu kam mi din yɛn ti nyaŋ ti mini ba zaaha, N Duuma Naawuni guli ti ka chɛnchɛ li. Bi sirri Al-Fatiha. Ti naan n suhiri addu'a tiri wato n-ti kpamba, kpamba maa puuni ban nya ainihin biɛhigu puuni kpamba kadama m-ba Abdullahi Chairman ya ŋɔ zaaha wato m-bi kpɛm m-bala. O kpam taba daa beni ka bɛ daa kuli be ka o ni be shɛm maa kamani Kpiɔɣigbaŋ nima bɛ zaa bɛ lan ka alaafee n-Duuma Naawuni tim alaafee. M ba Nakɔha Naa n-Duuma Naawuni tim o alaafee. Alhaji Alhassan Walde o chaŋ Chiyaama Naawuni niŋmi o rahama. Alhaji Sani n-Duuma Naawuni niŋmi o rahama. M ba Botin Naa n-Duuma Naawuni niŋ ba rahama, Naawuni chɛli bɛ taali ni luri dabisa ŋɔ dahali barika. Di lan niŋ yaha ti manim maa shɛba daa be bɛ puuni kuli nyɛ ban mali kookari pam adiini ni. Bɛ zaa dii daa kuli malila wato n-kookari, tɔ amaa yɛlli kuli niŋma kpamba beni mi kadama Haji Bihi Kaɣa o daa kpaŋdi o maŋ pam adiini ni n-Duuma Naawuni chɛli o taali. O mini o mabiligu zaaha ti manim ban chaŋ chiyaama maa ka ti mini dɔla ʒini Naawuni zo m-ba nambɔɣu, Naawuni chɛli bɛ taali. Ban mi na beni ka ti mini ba beni, Naawuni niŋmi alibarika niŋ bɛ binshɛɣu kam ni. Naa maa o yi ti yɛn bahindi ba ka o bahindi ba ni zuɣusuŋ, ka niŋ alibarika niŋ ba ti bi daariziki ni ni bɛ bihi ni. Sura Al-Fatiha. Amaa ti tizo paɣa bɛ so beni ka o daa kpaŋdi o maŋ pam ni o ka alaafee, ŋuni n-nyɛ Hadiya Dije, ka tiŋ maa ka o daa be, amaa goli kam ti mini o m-bala n-karindi kariŋ ŋɔ. To amaa di niŋli ka lala maa dɔruura maa chɛ ka o bi lan tooi kanna. Naawuni tim o alaafee. Naawuni tim o alaafee. Bi sirri Al-Fatiha. To m bali man mi musulinchi polo ti yiŋɔ zaaha ŋuni nyɛ ti musulinnim tooni. Ti mini o zaaha Naawuni tim ti suhudoo. Naawuni tim ti zuɣusuŋ. Tiŋgbani maa n Duuma Naawuni ʒim li ti o. Naawuni chɛ ka ti mini o zaaha n Duuma Naawuni ʒim li ti ti. Bi sirri Al-Fatiha. Ti ma bihi ban kuli niŋ kpuɣisim pam waato n nolori ŋɔ ni bɛ zooya pam ti ku tooi kali waato n bɛ zaaha. Ban lee kuli niŋ waato n shɛhira ka ti yi tooi booni waato n bɛ yuya. To n Duuma Naawuni yuun sokam zaaha samli ka ti kɔŋko nolori kam ŋun chaŋ ti lahi niŋ waato n teemako ni o mabia zaŋ chaŋ noli maa lɔrigibu polo. To n Duuma Naawuni yuun ba samli. N Duuma Naawuni niŋmi alibarika niŋ bɛ binshɛɣu kam puuni. M biɛli daa boli na n-ti ti ma waato n timna ti ti ma waato n zaka. Ŋun nyɛ Haji Fati Abibakar Jango, ŋun Duuma Naawuni o doli m-bo nyɛvili, o bihi maa mi zaa mini Duuma Naawuni niŋmi alibarika niŋ, Naawuni niŋmi alibarika niŋ. Bi sirri Al-Fatiha. M bihi maa puuni ban niŋ kookari pam, Fatahullahi wa niŋ kookari pam, n Duuma Naawuni yom o di samli, o ba mi chaŋ Chiyaama Naawuni niŋmi o rahama. Abdulrazaki bɛ zaaha bɛ tum bɛ niŋ viɛnyɛliŋga n Duuma Naawuni sɔŋ m ba. Bi sari Al-Fatiha. Al-Fatiha bismillah. To bismillah. Kam zaaha ka alaafee, Naawuni tim ba alaafee. Bin be hospital, bin be luɣili kam, ŋun kam ka alaafee ka be zuɣusaa, Naawuni mi o ti o, Naawuni tim alaafee. Ka ti suhiri n Duuma Naawuni, tiŋgbani ŋɔ maa Naawuni chaɣili ʒini ni alaafee. Tiŋgbani toonima maa Naawuni tim ba aadalichi, ti nanima maa gba Naawuni tim ba aadalichi. Naawuni laɣim ti mini ba hala zaɣ yini. Afa gba Naawuni malim o yɛla, kpamba maa zaa Naawuni malim bɛ yɛla. Ti zaaha ni luɣ shɛli Naawuni maali barika niŋ. Karimbihi beni, Naawuni tɔŋ bɛ karim maa. Shikuru bihi, Naawuni tɔŋ karim bɛ shikuru maa, Naawuni tɔŋ bɛ shikuru maa. Karimbihi maa, Naawuni tim ba gbaari suŋ, Naawuni tim ba gbaari suŋ, Naawuni tim ba karim maa din mali alibarika. Naawuni tahim ba bɛ daa afahili saha, Naawuni paam ba. Naawuni yɛn ti ba ŋun tim ba Naawuni dini, Naawuni guli ba ni Shetani dini. Naawuni guli ba ni Shetani. Ti zaaha dini ti ni tumdi shɛli ka di nyɛ aliheri Naawuni pan li ti ti. Ti ni tumdi shɛli ka di pa aliheri Duuma Naawuni kari ti ka chɛ nimaani. Ka ti suhiri Duuma Naawuni tiŋgbani ŋɔ maa Naawuni chɛ a ʒini ni alaafee. Ti bɔri sa kom din mali alibarika Naawuni paligi n-ti ti. Saha maa Naawuni chɛ o kana ni alibarika. Naawuni chɛ o kana saha mahili. Naawuni chɛ a pɔhim balli ʒi o na. Ka so ŋun yɛn kana ka ti ku tooi ʒini ka bɔri kaapintanim ni kpe, Duuma Naawuni guli ti mini la. Naawuni guli ti ka chɛli. Anabi Muhammad daliba ka. To, Alhaji Joe Kadir, Alhaji Muhammadu bɛ nyɛla bin kpaŋ bɛ maŋa Naawuni pahim ba kpaŋ maŋa. Bɛ ni yihi shɛli maa Naawuni niŋmi alibarika niŋ. Bɛ ni yihi shɛli Naawuni labisi li na. Din gari lala Naawuni labisi n-ti ba. Bɛ ni na yɛn yihi shɛli Naawuni labisi n-ti ba. Ŋun kam zaaha niŋdi ka o kali o yaa tatariga Naawuni niŋmi alibarika niŋ. Naawuni niŋmi alibarika niŋ. Al-Fatiha. Sokam Naawuni chɛ ka o paagi o yiŋ ni alaafee. Ŋunkam yina Naawuni chɛ ka o paagi o yiŋ ni alaafee. Allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan min as-samaa'i takun lana iddan li awwalina wa akhirina wa ayati minka warzuqna anta raziqin. Subhana rabbika رمضان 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 يا حبيب إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋ ma a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, anabi Isufu. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Biɛŋbiɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni huubali nyɛ a Duuma. Yɛlima. Muhammadu, Naawuni.